Ya. Ya. Buen día, profesor. Junto con mi compañero Diego, les vamos a mostrar 5 dermatomas y miotomas del miembro inferior y superior, tanto como el peso, talla, IMC y la circunferencia de la cintura. Ya muy bien, primero vamos a comenzar con los miotomas, donde C1 hace flexión de cabeza, C2 hace extensión, C3 inclinación, puede ser derecha o izquierda, C4 hace elevación de hombros y C5 abduce el brazo. Continuando con los dermatomas, C1 va a cubrir la región occipital de nuestra cabeza, C2 cubre la parte posterior media y baja de la cabeza por la parte superior del cuello, C4 va a cubrir la parte inferior del cuello y C5 cubre las clavículas y los hombros superiores. Ya, vamos a suponer que esto es una báscula, así que le vamos a pedir a nuestro paciente que se suba a la báscula para poder pesarlo. Ya, muy bien. Nuestro paciente pesa 60 kilos y vamos a medirlo. Y mide 1,65. Ahora vamos a calcular el índice de masa corporal para saber si es que está obeso o no. ¿Cómo se hace? Tenemos que calcular el peso por altura y el resultado de ambas tenemos que dividirlo por la altura. Y esto nos va a dar un porcentaje para saber si es que está en los rangos normales o no. Nuestro paciente se encuentra en los rangos normales. Continuamos con los miotomas del miembro inferior, donde S1 hace inversión del pie con una extensión del muslo más una flexión de rodilla. S2 hace una flexión de rodilla. S3 serían los músculos intrínsecos del pie. S4 y S5 hacen movimientos perianales como control de esfínter. Continuamos con los dermatomas, donde S1 va a cubrir la parte baja de la espalda, llegando hasta el último dedo del pie. S1, S2, S3 y S4 van a cubrir glúteos y genitales por la parte posterior del muslo y las pantorrillas. Ya, muy bien, ahora vamos a continuar con la auscultación, donde esto vamos a suponer que es un fonendoscopio y le voy a pedir a mi paciente que inhale y exhale. Ya, inhale, exhale, inhale, exhale, inhale, exhale, inhale, exhale, inhale, exhale, inhale, exhale, inhale, exhale. Ya, muy bien. La auscultación la hacemos para encontrar ruidos como roncos o sibilancia. Nuestro paciente está sano, así que no encontramos ningún ruido anormal.